Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˬ ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 27 ma, ka naˉ 23 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 23. G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, Moˉseˍ lehˬ Yawˇshuˆ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo yawˇ ve laꞈ sheh taˍ leh, yawˇ awˬ tan kanˉ te tuˬ aˉ yanˇ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Yawˇshuˆ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e awˇ ha hk'awꞈ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ teˇ g'aꞈ g'aꞈ teˇ g'aꞈ maˇ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh paw sha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, paw sha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, chehˇ daꞈ jaˇ, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ jaˇ. Caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ ve, te gaˇ hk'e g'a te ve, biˇ lawꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ uˉ peunˍ paˍ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ piˇ jaˇ ve pa taw, ciˍ yanˍ laˇ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chaw nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ e tuˬ awˬ pon shiˍ tawˆ la piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ma ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve Yawˇshuˆ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ, BC 1494 hk'awꞈ te leh 1385 hk'awꞈ awˬ kaˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, a shaꞈ 110 hk'awꞈ hk'e a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ, Moˉseˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ hoˉ te sheh k'ai ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o kaꞈ, zuhˬ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, teˇ hkui awˬ hk'aw ca tiˉ k'oˆ maˇ peuˬ htawˇ, yawˇ ve te taˍ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngeh chaweh k'oˆ leh ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, Yawˇshuˆ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ ve Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ g'a te ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ 17, 3 leh 18 awˬ hk'aw lo, 18 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ ve, Moˉseˍ laꞈ sheh chiˇ a leh bon naꞈ htaˇ k'o g'aˇ ve laꞈ sheh hpehˇ ceh a k'o awˬ hk'a leh, sho e ve pa taw, Aˍronˍ leh Huˉraˇ Moˉseˍ ve laꞈ sheh chiˇ taˆ leh, mui kuiˬ g'aꞈ te piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ paˉ hk'a te kaˍ piˇ leh maꞈ bawˆ leh g'aˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te paˍ chaw Yawˇshuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, Yawˇshuˆ lehˬ Moˉseˍ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, Moˉseˍ suhˉ naꞈ hk'aw hk'oˆ lo 40 nyi 40 haˉ taˆ e htaˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ law taˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ G'uiˬsha ve aˉ poꞈ k'o hpa awˬ hk'aw lo loꞈ e leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o, Yawˇshuˆ chi Moˉseˍ awˬ paˇ lo, awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ awˬ 80 hk'awꞈ, yawˇ 50 hk'awꞈ hk'e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇshuˆ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ yonˍ ve htawˇ, 10 g'aˇ pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e leh, aˬ laˬ hk'e 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ cawˬ to taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te tuˬ awˬ pon 40 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ naˉ hteˇ k'o le, 40 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hoˉ te tuˬ awˬ pon k'awꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo uiˍ tawˆ la ve maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ lo paw la taˍ ve 50 hk'awꞈ hk'e tawˆ la ve, 40 hk'awꞈ hk'e k'o yawˇ 90 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve naˉ, Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Yawˇshuˆ htaꞈ aˉ yaˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh taˍ leh aˉ yaˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ hkui piˍ naˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha chaw Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ k'o Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Yaˇ nehˬ ehˉ tiˉ k'o maˇ heˆ, a shaꞈ 90 hk'awꞈ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ bawˆ yuˬ ve awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ maw ve yoˬ le, suhˍ hk'awꞈ maw ve. Awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ 13 hk'awꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ ve, bawˆ yuˬ ve chehˇ kuiˬ pehˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ 13 hk'awꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ ve k'o, yawˇ chi 20 hk'awꞈ hk'e g'a uˉ peunˍ ve naˉ. A shaꞈ 90 hk'awꞈ htaˇ awˬ hoˉ te ve maꞈ bawˆ ve yawˇ 20 hk'awꞈ hk'e kanˉ te-a htaˇ, yawˇ a shaꞈ 110 hk'awꞈ gaˬ ve yawˇ suh la paˇ neˇ yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve hk'a peu-eˬ ha laˬ-oꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ hui hk'aˬ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ le. Oˇ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ve G'uiˬsha laˇ. Maˇ heˆ k'o Eˇjiˇtuꞈ lo nawˬ hui hpanˍ laˇ taˍ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o choˬ kaˬ lo Hkaˍnanˍ lo cawˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve g'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ nawˬ hui leuˆ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo te shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ yaw piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw moˍ chaw cuˇ ngaˬ hui g'a G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ ve awˬ leh meuˇ htaꞈ leh taˍ ve Yawˇshuˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ la le. Teˇ maˬ, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo awˬ ceˬ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ, Moˉseˍ hk'aˇ suh, Moˉseˍ hk'awꞈ nawˉ lo hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hoˉ te tcuh htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ taˍ ve awˬ taꞈ pehˇ, awˬ taꞈ pehˇ cheuˬ jaˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e, Yawˇshuˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Moˉseˍ tcuh ve, Moˉseˍ hk'awꞈ nawˉ lo hk'a leh na yuˬ leh awˬ ceˬ te taˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la heh la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le k'o, G'uiˬsha yehˇ ve G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ geh yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh, maˍ laˇ shawˉ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve saˍ laꞈ geh g'a henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ kawˆ k'o suhˉ ve g'a choˆ ve yoˬ k'o naˉ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Daꞈ ve saˍ laꞈ geh hk'a dehꞈ g'a henˇ ve awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ g'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve saˍ laꞈ geh ngaˬ hui peu gaˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ. Yawˇshuˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ Moˉseˍ geh hk'a dehꞈ henˇ taˍ ve pa taw, yawˇ awˬ hoˉ te htaˇ kaꞈ yawˇ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh uiˍ la heh la shiˍ la puiˉ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ na g'a tuˬ maˇ loˍ le. Chi ve lehˬ bon hkawˇ lonˉ tehˬ tehˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'oˆ chi, nawˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ, puiˉ tuˬ g'a maˇ loˍ, na g'a tuˬ g'a maˇ loˍ, k'oˆ laˇ ve hk'e te tuˬ ceh tiˉ loˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ ve lonˉ uiˍ jaˇ ve aꞈ ca bawˆ e tuˬ awˬ pon, naˆ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, geh kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, hkaˆ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, aˉ hteꞈ aˉ htawnˍ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, maꞈ bawˆ ve Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chi, Daˍviˆ awˬ co-e hk'a gaˬ nehˉ maˇ cawˬ sheˍ ve aꞈ. Daˍviˆ awˬ co-e nehˉ yawˇ hui laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw geh teˇ g'aˇ dawˆ ve k'o, geh teˇ hpaˍ, geh teˇ hpaˍ, hkaˉ ce teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te bawˆ naˍ teˇ oˇ maˇ shiˍ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ chi htaꞈ yawˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, teˇ nyi k'o teˇ caw caw taꞈ iˉ chehˆ tawˇ taˇ yaw. Ka tiꞈ shaˉ caˇ taˇ k'oˍ taˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'ai, nawˬ hk'awꞈ nawˉ g'a yuˬ tawˇ taˇ yaw, teˇ nyi teˇ caw caw, hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ k'o hkawꞈ caw caw, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o hkawꞈ suhˍ caw caw, hkawꞈ caw caw htaˇ lehˬ teꞈ chiˉ taˇ k'oˆ taꞈ iˉ chehˆ. Suhˍ caw teˇ caw lehˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ behˬ heh ma lonˉ zuhꞈ meuˆ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ hpoˆ kuˬ piˇ haꞈ k'oˆ ve. Chi ve maꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ne, maꞈ bawˆ hk'aˇ maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve strategy kaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ nyi. Shiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, na g'a tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te tuˬ tiˉ loˍ ve pa taw, Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yeˍriˆhkoˇ laˇ ve lonˉ paˆ ce laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw loꞈ e leh, oˇ kaˬ lo te luˬ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maꞈ poˍ lonˉ Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ g'aˇ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yawˇ na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui maˇ heˆ awˬ, Moˉseˍ geh htaˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ te jawˬ laˬ ve pa taw, shawˉ laˬ ve pa taw, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a maˇ dawˇ nyi. Yawˇ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui g'a te jawˬ tuˬ ve, g'a shawˉ tuˬ ve, g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, na leh te ve tiˉ te, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve nyi ma hk'aw taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, te tuˬ ve awˬ G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mvuh jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ teh piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ le. Awˬ lawn k'o, Yawˇshuˆ lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh maꞈ bawˆ leh g'aˇ leh chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˉ leh yawˇ maˇ cawˬ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ leuˆ yuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ te maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aꞈ yuˬ la ve. Awˬ hoˉ te ve chaw teˇ g'aˇ chi mvuh mvuh dawˇ law kuiˬ te leh, mvuh mvuh, mvuh chaweh dawˇ law kuiˬ te leh, mvuh chaweh dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ hpaˍ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maꞈ bawˆ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu chi ma ma chiˇ nyi leh henˇ yuˬ g'a lawˬ lawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ henˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ ve puiˉ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ henˇ henˇ te leh shiˍ-a puiˉ-a k'oˆ ve chaw maˇ ca hpehꞈ g'a. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. Hk'a biˇ yonˍ ve yoˬ. Hk'a biˇ na yuˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ kaꞈ te leh, heh puiˉ hk'aw lo te toˇ la ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maꞈ bawˆ loꞈ-e leh, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh yawˇ maꞈ bawˆ g'a tcuh ve, yawˇ 20 hk'awꞈ awˬ hoˉ g'a te ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ gawꞈ gaꞈ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, Yawˇshuˆ hk'e le hk'a dehꞈ dehꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ henˇ ve, hk'a dehꞈ na g'a ve, hk'a dehꞈ yonˍ ve, hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-a. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a henˇ yuˬ ve hk'e, maꞈ poˍ lonˉ Yawˇshuˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve hk'aw g'a henˇ yuˬ ve, ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ g'a sho baˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a yehˇ baˬ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te daꞈ tuˬ, kanˉ te biˇ tuˬ, kanˉ te hawˆ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Yawˇshuˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, paˍ ceꞈ maˇ ceꞈ taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo na-e tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ hpehꞈ tuˬ htawˇ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ lehˬ yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ teˇ chi lo tuˬ